Diri daw ka marisyo han mga Estehanon. Uli tawo daraga, lagas bata magpakisasayawon. Tukar nga aminudo, ayon hiton Samarnon. Narayhak an kadam-an, pagkamaupay la pagkit-on. Ha isla han Sama, dapit ha Sinirangan. Sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon ni Mayor ngan Congressman. Damo pirmi an gala, salit bilib adton kadam-an. Natikang ha Can-avid, ngat ha Dolores, Oras, Arteche. Hipapadtak San Julian, Sulat, Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur, Salcedo. May Dulong Balangkayan, upod an bungto han Hernani. Sugad man an Giporlos, upod an bungto han Quinapondan. Pati an Balangiga, diretso ha bungto han Laua-an. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungto han Guiuan. An mga Estehanon, kamapainugsanon. Hingyap an kamurayaw, magtawa-tawa diri madumtanon. Biling an kalipayan, sugad man karisyuhan. Sayaw nga aminudo, ayon han mga Estehanon. Sarayaw kita, mga Estehanon! Tira! Natikang ha Can-avid, ngat ha Dolores, Oras, Arteche. Hipapadtak San Julian, Sulat, Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur, Salcedo. May Dulong Balangkayan, upod an bungto han Hernani. Sugad man an Giporlos, upod an bungto han Quinapondan. Pati an Balangiga, diretso ha bungto han Laua-an. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungto han Guiuan. An mga taga-Este, maghiyom-hiyom pirmi. Bisan may-ada problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga maghusay, an imo makikit-an. An mga Estehanon, puros tuhay ngan buotan. Natikang ha Can-avid, ngat ha Dolores, Oras, Arteche. Hipapadtak San Julian, Sulat, Borongan, ug an Llorente. Maslog San Policarpo, ngan MacArthur, Salcedo. May Dulong Balangkayan, upod an bungto han Hernani. Sugad man an Giporlos, upod an bungto han Quinapondan. Pati an Balangiga, diretso ha bungto han Laua-an. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungto han Guiuan. An ngatanan nga bungto, nga ak pinanngaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. An ngatanan nga bungto, nga ak pinanngaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. An mga Estehanon, tagusyado ngan buotan. An Giporlosanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, ngan mabinuligon, waray kaiiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay an pamayhon, kamahiyom-hiyom. An hipurlosanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon. Hingyap an karisyohan, waray ka nabibilngon, kay an hipurlosanon, kalipay an ayon. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an im padis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga Hipurlos nga Daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Dinhi ha Hipurlos, waray kabarak-an, ngan diri aralngan, kay bungto nga mahingyang, damo an maghusay nga kababayin-an, ha bungto han Hipurlos, imo hikikit-an. An Hipurlosanon, pirmi magtawa-tawa, kon imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyom-hiyom. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an im padis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga Hipurlos nga Daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an im padis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga Hipurlos nga Daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Mira, himali! Sayaw diri pag-alang! Basta taga Hipurlos, diri gud ito naundang. Sige! Bisan pa maagahan, sayaw pa di! Hala, sige, sangkay, sayaw na, an im padis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga Hipurlos nga Daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Hala, sige, sangkay, sayaw na, an im padis naghuhulat na, mahusay hiya batan-on pa, taga Hipurlos nga Daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Paniguro ayaw pag-alang, kay diri ka gud aatrasan, basta sayaw diri naundang, bisan maagahan. Sige, sayaw ayaw pag-alang, bisan maagahan. An bungto han Hernani daw sugad hin duyan nga pahalibwayan, dida ha may kabaybayonan. Nagtikang han nag-as ug nagin bungto, tuig Enero 4, 1864. An Hernani nga ngaran, maupay pamation. Labi na an mga bisita, kami mag-abi-abihon. Sanglit ini nga bungto, agsub pagdayuon. Murayaw an palibot, labi na hin kagab-ihon. Kon karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving. Patinawan baybay kan Hugas, mahika-hika nagin lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Damo an produkto ha dagat, ug pati ha kaumhan, bakloy, sihila, tuko, kokoy, saging, isda ngan gulaman, bilanggoy, busikat, tarukpog, duway-daway, butig, balawan, organiko, abono nga halubi, nagtikang. Upat an mga barangay ha sakob han poblasyon. Uno, dos, tres, kuwatro an pagpiling hin masayon. May-ada pa San Isidro, San Miguel, Batang Garawon, Nagahakan, Siledes, Carmen, Padang ngan Kakatmunan. Dinhi ha Hernani, damo an imo mahikikit-an nga makakaliaw gud ha imo panumduman. Magpahalibuay pati didha Panay baybayon, habangon agos an tubig, irigasyon ug irinmon. Ug karuyag mo mag-surfing ug mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, mag-inawan baybay kan hugas, kahika-hika nagin lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Damo an produkto ha dagat ug pati ha kaumhan, bakloy, sihila, tuko, kokoy, saging, isda ngan gulaman, bilanggoy, busikat, tarukpog, duway-daway, butig, balawan, organiko, abono, halubi, nagtikang. Dinhi ha Hernani, damo an pagkaon ug taran-awon. Malipayon an kadam-an, makablas man ug rikuhanon. An amon kasingkasing, in pirmi gud maglipayon. Kay an Makagarahom, dako gud an kaluoy ha amon. Sanglit kabugtoan, magkaurusa kita iglipay. Kumanta, sumayaw, han kadaan nga laylay. Basi gud maparan, kamingaw ug kahidlaw. Kabugtoan, kasangkayan, naton dinhi upit ha langyaw. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, matinaw an baybay kan hugas, kahika-hika lagi lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Kon karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving, ha Sitio Lobo may bukid nga pwede mag-skydiving, matinaw an baybay kan hugas, kahika-hika lagi lagoon, mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Mag-upay an kalsada ngadto ha kaumhan. Han tuig 1901, bulan han Setyembre 28, an petsa nga gintalwasa ini nga aton bungto, han pagmaltrato nga ginbuhat han mga Amerikano. An Balangiga bungto nga sakop han Samar, nga dapit ha may Sinirangan, tungod han pagkaurusa han ngatanan nga sibilyan, an kada tagsa nagkamay-ada kamurayawan. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga Kadamo nga mga mulupyo an nagkaurusa, tikang ha Quinapondan, Giporlos, Lawaan ug Balangiga. Dida han magbagtingon na tulo nga mga lingganay ta, agod magmahimyang pati kinabuhi ginpusta. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Sanglit idasig ta, iparayaw ta, nga an aton bungto lugar nga diri la kay basta-basta. Maanyag nga munisipyo, simbahan ug monumento, nga hinumduman kan Kapitan Valeriano. Ngan diri la kay ha istorya, may makakadtuan ka pa. Agod maayuhan hagdan nga busay, o matin-aw nga salog. Busay ha bayag, hangan bangon, matugnaw, makusog nga tubig. Ha dagat para sa kariguan, ha bakod damo an pinurutan. Tagay han bahal nga tuba, bangis sulusugi nga isda. Ha pagkaon di gud problema, tungod kay mga parag-uma. Priskon mga prutas utanon, abunda hin mga duma. Bisan diin ka kumadto, madadaupan mo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Tungod han pagpasinguna ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraog-raogon, lupig-lupigon an mga Balangiganon, bisan kon mga armado an mga Amerikano, napirdi ta hira hin arnis, sundang ug bulo. Sanglit idasig ta, iparayaw ta, nga an bungto han Balangiga diri la kay basta-basta. Kon adto ha Amerika, mga antik nga lingganay ta, angay uli na kay ini aton ug diri ira.